السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاملين ملاح، صحتكم مليحة. مرحبا بكم في حصة جديدة. اليوم غادي نهضروا على les bryophytes. ما تنساوش اذا كنتوا جداد على القناة انكم تشتركوا وتفعلوا جرس التنبيهات وتخلوا اعجاب وتعليق. اذا je suis vraiment très désolée على ال retard اللي درته لكم، mais الله غالب مع القراية وكاع ما قدرتش نلحق. donc نبداو. اول حاجة ندير لكم un petit rappel. قلنا باللي اليوم حنا نهضروا على les bryophytes. Les bryophytes راهم ضمن les cryptogames وراهم من les cormophytes، يعني les embryophytes. Les cryptogames علاش قلنا راهم cryptogames؟ Puisque l'appareil reproducteur تاعهم راهي caché. Aussi راهم des cryptogames non vascularisés، c'est-à-dire ما عندهمش les tissus conducteurs. والحاجة ال caractéristique اللي تبين لي ولا الخاصية اللي ما عندش les autres وكاينه عند les bryophytes وتبين لي بلي راهم non vascularisés، انه les feuilles تاعهم ما فيهمش un اسمها ما فيهمش la nervure، d'accord؟ Donc نديرو une petite généralité، نعرفو l'écologie نتاع les bryophytes. اول حاجة راهم des petits plantes feuillus، يعني عندهم les feuilles qui croissent le plus souvent dans les stations humides، يعني لازم يكون بلاصة فيها l'humidité، et des régions tropicales et tempérées au long des cours d'eau et dans les endroits mouillés. D'accord؟ Les bryophytes راهم également appelés les mousses. Donc نسميهم soit bryophytes ولا les mousses. عندي نوعين برك اللي هما les polytriches وعندي les sphagnés. D'accord؟ كانوا قبل كانوا في وسط la classification تاع les bryophytes كانوا يدخلوا les hépatiques و les anthocérotes، mais من بعد هذه كانت classification phénétique، يعني على شكل على اساس les caractères اللي يبانوا لي برك، les caractères phénétiques. من بعد كي ولاو داروا la classification phylogénétique اللي تتعلق لي ب l'ADN وصوالح كيما l'ADN، يعني l'ARN R 28 S et cetera، لقاوهم بلي ما يتشابهوش، c'est pour ça ما ولاوش داخلين في وسط la classification تاعهم. ومثال حي باش ندرسوا les bryophytes راح نشوفوا les polytriches اللي هو Polytrichum formosum، d'accord؟ سما هذا هو المثال اللي راح ندرسوه في ال cours تاعنا. اول حاجة نهضروا على l'appareil végétatif تاع les bryophytes. C'est un appareil اللي تكون لي من le cormus اللي هو tige، feuilles étroites et des rhizoïdes في la base تاعه. Les rhizoïdes هما كيشغل les racines، mais ما يلعبوش الدور تاع les racines، d'accord؟ الحاجة الوحيدة اللي يديروها c'est la fixation نتاع l'espèce نتاعي. Donc نبداو نهضروا في les tiges، واش نلقاو فيه. Donc le tige dressé non ramifié، مش كيما les tiges تاع les plantes supérieures تلقاو فيه les ramifications، mais هذا نلقاوه non ramifié، يتكون لي من l'extérieur l'intérieur، يعني les tissus اللي كاينين في le tige. اول حاجة la tige plutôt، اول حاجة كاينه l'épiderme. L'épiderme c'est un tissu de revêtement formé généralement d'un seul assises de cellules، يعني فيه couche وحده من les cellules اللي هي l'épiderme. تحت l'épiderme واش كاين؟ يعني رانا نهضروا من برا للداخل. عندي des cellules de soutien اسمهم les stéréides. هادو sont فيهم paroi cellulosique épaisse ويديروا plusieurs assises. Donc هادو sont des cellules qui servent à la protection. لتحتهم نلقاو les tissus conducteurs. Donc عندي les tissus conducteurs تاع la sève brute ولا sève élaborée، puisque كل واحد يدير le rôle تاعو. Donc les cellules اللي يديروا la sève brute، عندي les hydroïdes راهم ensemble des cellules mortes، هما اللي طلعوا les شغل هما اللي يديروا، ماشي يطلعوا، puisque l'absorption بعد نشوفوها بالله تصرى لي au niveau de toutes les organes. Donc هما اللي ينقلوا لي la sève، d'accord؟ Sont des cellules mortes allongées à paroi cellulaire épaisse. Pour la sève élaborée, عندي les leptoïdes, c'est un ensemble des cellules vivantes et allongées. نروحو la feuille. La feuille نسميوها les phyllides. Donc c'est une structure simplifiée، ما تشبهش les structures complexes تاع les organes تاع les plantes supérieures. ما نقدروش نشبهوها les plantes supérieures puisque ما عندهاش la nervure. Déjà قلنا sont des cryptogames non vascularisés. هاد la remarque لازم تشفاو عليها. Donc الحاجة اللي تميز لي les bryophytes انه la feuille تاعهم ما فيهاش les nervures. Les feuilles parcourent sur la couche supérieure تاعها كاين des stries longitudinales فيهم des lames معمرين ب les cellules chlorophylliennes اللي يديروا لنا la photosynthèse. كل feuille تتكون لي من نفس ال type de tissu نتاع le tige، يعني كيما عندي في le tige عندي في les feuilles، d'accord؟ La tige plutôt. Mais هادو ما نلقاوهمش la constitution تاعهم تشبه les tiges، يعني نفس les cellules بصح ماشي نفس la constitution، ماشي نفس الطريقة اللي مترتبين لي بها، d'accord؟ نروحوا les rhizoïdes اللي قلنا عليهم يشبهوا لي les racines، بصح le rôle الوحيد المشترك بينهم ما بين les racines هو انهم يسمحوا لي ب la fixation، sinon ما يديروليش l'absorption تاع l'eau، les sels minéraux، puisque l'absorption تصرالي au niveau de toutes les organes تاع هاد la plante. يعني l'absorption صرالي في la tige، صرالي في les feuilles، في كل بلاصه، عن طريق les cellules اللي يديروا لي l'absorption. Donc نروحو les différentes parties des bryophytes. هنا رايحين نضربوا عصفورين بحجر واحد، نهضروا على les parties، au même temps نهضروا على la reproduction، puisque المكونات نتاع les bryophytes يتبدلوا لي في كل stade de vie. يعني stade de vie تاع كي تكون حابة دير لي la reproduction، stade de vie كي تكون حابة يعني تكون عايشه هكاك، توجد في les spores باه دير la reproduction. L'essentiel دوك نشوفوا هذا الشيء كل. اول حاجة نهضروا على la protonema اللي هو le thalle، تستخدم لي عن طريق les spores. يعني les spores هادو اللي يكونوا sexuels، كي تصرى لهم une dissémination في ال milieu، غادي يتفيكساو لي ويخدموا لي un protonema عندها une courte durée de vie، باش من بعد développer لي les conidies اللي هما les tiges avec les rhizoïdes، باش هنا تشكل لي un gamétophyte. La gamétophyte هي اللي بعد ما produit les cellules reproductrices باش تولي لي من بعد، on verra، دوك نقول لكم واش يديروا. نروحوا l'autre constitution اللي هي la gamétophyte. يعني بعد ما تخدمت لي la gamétophyte، فيها un chromosome، puisque راهي شغل c'est un organe reproducteur، d'accord؟ هي une partie visible chlorophyllienne، هي هذه، هاد plutôt عندي هذه c'est les conidies ولا la gamétophyte كلها، هذه الكل c'est une gamétophyte. La gamétange واش هي؟ C'est une structure ce qui est développée sur le gamétophyte. يعني كاينه فوق ال gamétophyte كاينه une gamétange، c'est un organe اللي تخدم لي les gamètes. La gamétange mâle تعطيني les anthéridies، وكاينه la gamétange femelle اللي تعطيني les archégones. يعني ça dépend، عندي soit هذيك soit هذيك. Les organes mâles et femelles sont portés par des pieds، كاينه un pied différent. Par exemple عندي دا Marchantia polymorpha. Donc selon le cas نقدروا نلقاو les gamétanges مهزوزين في le même pied، وهذا نسميوه un espace monoïque، ولا نلقاوه مهزوزين في des pieds différents، وهنا نسموه un espace dioïque، c'est-à-dire عنده كل gamétophyte هزت لي un gamétange نتاع un sexe، يعني اللي تخدم لي les gamètes نتاع un sexe. ومن بعد عندنا les anthérozooïdes. واش هما؟ هما les gamètes mâles يكونوا ciliés. Les anthérozooïdes هما les gamètes mâles نلقاوهم ciliés. Pourquoi؟ باش يديروا لي un déplacement، ou parfois نلقاوهم aussi flagellés كيما le cas نتاع le polytrique، d'accord؟ يعني باش يديروا fécondation تاع la gamète femelle اللي هي l'oosphère. L'oosphère هذه synthétisée par la gamétange femelle اللي هي اللي في وسطها كاينين les archégones. D'accord، نجو لهنا la reproduction. كاين deux types de reproduction bien sûr، كاين asexuée وكاين sexuée. Sexuée تلقاي فيها les gamètes mâle و femelle، asexuée تلقاو فيها ما كانش، يعني كاين soit fragmentation، soit à partir des organes végétatifs spéciaux. Donc نبداو بالحالة الاولى، قادرة تجيني عن طريق un fragment des petits، les parties les plus âgées sont détruites ولا meurent des gamétophytes، d'accord؟ Donc هنايا les parties les plus âgées يتصرى لهم une fragmentation ويتكسروا ويعطوني de nouveaux gamétophytes، ولا عن طريق les conidies produisant au contact au sol des protonémas secondaires susceptibles de bourgeonner et de régénérer la nouvelle conidie، d'accord؟ يعني كشغل تصرا un bourgeonnement، يصرا un bourgeonnement la conidie اللي هي la tige، ومن بعد يتنحى منها واحد la partie، هذيك la partie تعاود générer الباقي باش تشكلي un nouvel individu، d'accord؟ ولا à partir des organes multiplication végétative spécifiques ولا spécialisés اللي هما les propagules. هادو sont des organes اللي يتفورماو لي. من شغل على شكل des cellules isolées، soit يكونوا petit massif cellulaire، يعني مجموعة من les cellules مع بعضهم d'aspect varié qui se différencient à la marge ou à l'extrémité de feuille ولا au sommet des axes sur le thalle. Les propagules sont dans certains cas produits dans les organes particuliers tels que les corbeilles à propagules. يعني كاين des corbeilles خاصين اللي يخدموا لي les propagules، ça dépend، soit يكونوا في l'extrémité تاع les feuilles، soit يكونوا لي des corbeilles خاصين يخدموا لي les propagules، mais راهم sont ماهوش sexués. هذه c'est une image اللي تبين لنا الشكل نتاعهم. نروحو دروك la reproduction sexuée. درك نديرو l'exemple تاع ال polytrique اللي قلنا عليه بلي c'est un exemple pour l'étude نتاع les bryophytes. ال polytrique c'est une espèce dioïque. كي ذكرنا الخاصية نتاع dioïcité، معناتها انه chaque individu porte un seul sexe. Par contre monoïque، يعني ال plante وحده هزت لي deux sexes، يعني كاين pied وحده هزت لي les deux sexes. Donc حنا قلنا بلي ال polytrique تاعنا عنده dioïque، c'est-à-dire كل pied هزت لي واحد. اول حاجة aux couronnes des feuilles اللي هما les corbeilles se forment au sommet de la tige. Donc اول حاجة يتفورماو لي les corbeilles. ثاني حاجة، في وسط les corbeilles نلقاو soit les anthéridies، soit les archégones. La corbeille mâle تهز لي les plusieurs anthéridies forment des petits masses élongées implantées parmi des plis stériles blancs اللي اسمهم les paraphyses. À l'intérieur تاع chaque anthéridie نلقى des cellules اللي هما les spermatogènes. Donc في وسط l'anthéridie كاين les spermatogènes اللي من بعد يتحولوا لي les spermatozoïdes ويولوا عندهم deux flagelles mobiles. هادوك les flagelles يروحوا بهم يتهزوا في واحد la goutte d'eau، ومن بعد صرا لهم une attraction par les gamètes femelles اللي هما l'oosphère باش يروحوا يديروا لها la fécondation. L'oosphère هي c'est une gamète gros gamète femelle معاها كاينه في وسط واحد le col rempli ب le mucus. Donc نشوفوا l'image تاعو. Donc هنا نديرو شغل comparaison ما بين la corbeille mâle et la corbeille femelle. عندي la corbeille mâle تتكون plusieurs anthéridies en forme de petites masses allongées implantées parmi les plis stériles blancs اللي هما les paraphyses. À l'intérieur تاع chaque anthéridie نلقى les cellules spermatogènes اللي من بعد يتحولوا لي les spermatozoïdes ويولي عندهم deux flagelles mobiles. Par contre les corbeilles femelles يتكونوا لي plusieurs archégones en forme d'une bouteille، كي شغل قرعه هكا فيها واحد le col rempli ب un mucus، d'accord، وفي وسطو الداخل كاينه la gamète femelle اللي هي l'oosphère. Donc la fécondation، قلنا les anthéridies devenues matures et s'ouvraient et libéraient les spermatozoïdes. D'accord؟ هاد les spermatozoïdes تهزهم لي une goutte d'eau، déjà يكون عندهم des flagelles، deux flagelles باش نكونوا bien précisés. من بعد ياتيريوهم les chimiotactismes اللي هما des substances chimiques émises par les archégones باش يديروا l'attraction، d'accord. Ensuite تصرا une fusion، كي يوصلوا يدخلوا l'archégone يلقاو l'oosphère، تصرا une fusion، وهنايا تصرا une fécondation وين تصرا لي في وسط l'archégone. بعد يعطوني un zygote اللي هو c'est un embryon، c'est une première cellule diploïde، parce que الاخرين كامل كانوا عندهم n وحده. Le développement تاع l'embryon تاعي يتصرالو شحال من mitose tout en restant في وسط l'archégone كيما قلنا قبيلة qui restait rattaché مع la gamétophyte femelle. Donc l'embryon هذا est nourri par les sucres et les acides aminés اللي كاينين في وسط la gamétophyte femelle اللي هي la macrotrophie، d'accord. بعد le développement تاع les spermatophytes se constituait par l'ensemble de soie، capsule، coiffe. Donc حبسنا كلمة gamétophyte ورانا نقولوا sporophyte، d'accord. هذا الشيء تشكل عندي un sporophyte الفوق في وسط la gamétophyte نتاعي، تتكون من une soie و capsule. La capsule في وسطها نلقاو les spores، d'accord، les spores méiotiques و plus une coiffe. هاد les sporophytes اللي تحول، يعني la gamétophyte تتحول لي une sporophyte. من بعد تعطيني les méiospores اللي هما يبداو لي le cycle من جديد. La capsule نلقاو فيها un parenchyme lacuneux و un tissu sporogène. Le tissu هو اللي يخدم لي les spores, ال parenchyme c'est pour la شغل c'est nourricier, d'accord. نجو دركا نعاودو ال résumé تاع كاع واش شفنا. اول حاجه نبداو بها نخيرو, parce que هاد c'est un cycle نقدروا نبداوه من اي بلاصه. انا نبداها من la capsule ولا نسميوها un sporogène. La capsule ولا نسميوها un sporogène. Donc تعطيني les spores méiotiques, هادو les spores méiotiques. Les spores من بعد يعطوني un protonéma. بما اننا في une espèce diploïde, donc عندي la gamétophyte femelle و la gamétophyte mâle, donc هاد ال protonéma تحول لي deux types de gamétophytes, d'accord. هاد la gamétophyte قلنا عندها un pied هازت لي فيها من الفوق un gamétange. La gamétange من بعد تولي لي un corbeille فيهم soit les archégones الا كنت في ال femelle, الا كنت عند les mâles ندير فيها يكون فيها les anthéridies. Donc l'archégone نلقاو في وسطو plutôt l'archégone في وسطو كاين muqueuse ونلقاو فيها l'oosphère وكاين les anthéridies يخدموا لي من بعد les anthérozoïdes. هاد les anthérozoïdes sont libérés et يدخلوا لعند l'oosphère هنا في le col هذا يدخلوا لي ويجوا يديروا لي la fécondation. Après la fécondation تشكل عندي un zygote. هاد le zygote يصرى له un développement يتحول لي un jeune sporophyte. هاد la jeune sporophyte développer لي un soie و la capsule, d'accord. Donc هاد la sporophyte بعد ما تولي لي mature تولي تخدم لي un capsule ولا نسميوها un sporange وتعطي لي les spores méiotiques et le cycle va reprendre. نتمنى اني نكون قدرت نوصل لكم l'idée. ما تنساوش تشتركوا في القناه، وصلوا لي ل 1K باه نفرح، ودعيوا لي الوالديه. Bon courage ليكم وليا، تهلاو في رواحكم وسلام.